lamjai o ke un-elang. Seta amei dak doji pu nangthan ajirding olo amatsi cheklangdun rai nangji pusi neli ardi nangcheklangdun aphi vangchotlo binong ke. Lasi mo isi thini than pen neli pejuli kokpo. To pini dak Chinthong constituency arlo ilitum kangdang amei lapen cherok tok amei, labangso amei along mei tari pon mei hempo kehai. Lapen dak nelitum alohi sarpo aman pen nangchetongdun song ameiphu ha kehai J.I. Kathar, IAS retired, pen kechenglok, dak kongchunbang kehai Sarkiri Rongphar kehai, lapen anparta organizing secretary kehai Kursing Timung pen kechenglok, Reverend mate Nimarli Asong Jati kehaipi Rita Kramsapi pen kechenglok, dak ove kumi ahin kelangpon, Youth Wing kongchunbang kehai Kersing Bey, pen anparta dak LA along Victor Hanse kehai meiphu, lapen kongchunbang kehai Honesor Rongphar, pen neli amen ta ram-edetlo, ko dolang ilitum along Legal Cell Secretary kehai Samson Teron, pen dak ilitum neli raprap, chesong raprap, songja sarpo sarpi kedo-an aphan neli aphrangsi man titilo, lapen kadokave dak nangchetongdun rong asar, ro asar, kethe keding, riso nimso, aklim angthar, kadokave kedo-an aphan neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom pachiriklo, kardom. Lasi neli kin pen kethan ponji alam ke ethe the neli than pon chotpo. Kechengsi bang eti kangdang amei apot, jasemet bang 168 abang pupui tin nangchepa-okdunlo. Lasi nangchepa-okdun atum aphan nelitum song ahin pen chodeng pon-iklo, lapen nelitum ningthe bang lalo. La thengpi thepo angkur ason nangtum angkur kesakdun thip pen labangso akachesong chunche tik nanglitum nang-arjapdun thippo pusi nelitum ning chethe ponlo. Lapen mo het la joining program mate la chepa-ok ahut kataram ke karju menei ke neli ta Chinthong along lo pini lo bon karju menei neli theklong ke hirjir ason. Basapi tok BP batlok BJP lapu ke mati kehang. Komane ka-et BP kungri ti BJP pu ke mati hirjir. Lasi hirjir ason si mo kehir aju mesen lo. Kungri ti pelo ko kehir ta. Oh, alangli lo, kungri ti pelo ke di? Oh, aju mesen lo. Lapen anpar neli, ai, mo het BJP pen kevang songja sarpo alangli ahin pen kaningje pon alam along neli ethe the neli ningje pon kangtung abang lalo. Alangli aphrang konat asong si dolo, laso aphi kaprek asong si dolo, lapen non APHLC asong si dolo, chepereklo pusi pu. Lasi APHLC asong along kevang pen mo het jong neli kethan alam si kirui thu ason lo. Dak kevanglo pu pen nanglitum, ba nangli tame nang-arjapdun thip non laso kachesong chunche tik ke ilitum ke prap dolo, ilitum ke chekak dolo. Ilitum angbong le itum kachekaklo, kachepraplo pulo tangte matha non, ilitum ke non kedobom nangkethurmi a-ove lapen non kevangji a-ove aphan ta ilitum ke apran karmut tekanglo pule itum mathatet nang. Athema hala Tripura alam itum kaike hangkonglo, amethang alongle alongsi non ke adim kachohang thunang. Komatne komatne aphan kajinso pensi amethang alongle along longle chepeklo, sai pachitikilo, hem pachukimlo, pachobosilo, seta halaso adim along amatsi pini arni abang ke longle kepek, phelang kepek atumsi pini ke hemprek chohang thunangpo. Halaso arni ilitum theklong ingtung ma, ilitum inghong ingtung ma, halalo ilitum kematha nangji abang ke. Halaso arni nangkelelo pulo tangte non Tripura asor ke non ke lapu-an si angdeng kelelo, alanglitum ke abe abang ke odongledetlo. Abe abang kalilo, arangso alongsi odonglo. Arangso along odonglo pulo tangte, nangli kachichidunlo pulo tangte, nangli ot pichipo sito, nangli along, nangli ri along ke amek si dopo ke, avi si jangpo. Di, arangso along ke. Nang pen nangli lo phota pondetpo ke di. Kopi nangli klempo ke, matha un-e. Ot het nang ta ot ak avi mesen, lo phot nang ta bang pondet. Halasi halaso apor ke ilitum ke chonghong nangne. Non ilitum keklem ajakong do kedo ahut, ilitum ke Karbi Karbak atum, inglong aso atum ke abe ot thip lang pun ini itum chipu de. Sita ot chun sita abe si ke-ot lang gente. Di, ot chun sita abe si ke-ot lang, arang so kalilang. Lasi ot thip nang laso apor ahut. Lasi nelitum pu ke last fight pu. Hindi cinema along he. Last fight pu ke hala a cinema kijutpo. La kacheteng ahut le kerelo na kijutlo. Kehailo te kehailo. No, lasi last fight pu. Non ilitum ma kachedam ke lake last fight lo. Laso apor ahut le ilitum ke pi-un nang, chipahai det nang. Lasi hala mohet song along pu cheterek cheterek lo pu kaningje abangphu aphan neli ahin pen abirta ke lahelo. Dak arjap thi bana, laso kachesong chundet aphi abang ke nangli cheterek tame pu neli pute. Sita halaso apor ahut abang ke cheterek melo ma cheterek nolo ma pu nangli matha melo. Oh, halaso apor ahut abang ke jongsi laso song along keklemdun pen pini nangli ning keputhit dokoklo, la ne kaprek lo. Pamesen lang pu tangte dothip non. Ning puthit pulote lake nangli matha det. Kachoklo. Sita non apor ke ilitum ke matha ta matha nolang. Cheterek nangma nangnema pu ta matha nolang ilitum ke. Chepat si chepat nolo ilitum ke. Laso kachesong ke lake chunvek nangpo. Lahei thepet kamatha nang ilitum. Lasi lam kejaiji atum ta dolang. Lapen sar aphan ta itum apor kipi, pi-ong kenangsot. Lasi neli lam kethan ajakong do-o pu ta kalilang. Amat pini ke nanglitum athengno ke nanglitum aphan nangkachingthum nangkachar-ilo, lapen nangcheklang-ji aphansi neli nang-arjap dunchotlo. La ethe thini than pensi neli lam chengtonkoklo, lapen nanglitum nangkapidun apot neli ning samsilo, kardom.